Mungu uliyeumba milima na mabonde, ukaumba wanadamu na wanyama Baba, hata miti na majani wewe ndio umeweka duniani, haufananishi na chochote duniani. Umebaki peke yako Baba yangu, nawashauri wanadamu wale wanaokusahau kuwa wewe Mungu mwenye vyote duniani, ila mkumbuke kubadilisha mwenendo wenu muende mbinguni. Mwacha matendo yenu mabaya Kweli, zote unazozifanya chini ya dunia. kweli, Umejifanya umeokoka kumbe mchawi. kweli, Wewe ni mzizi wa kutosha duniani, kweli, unamdanganya Mungu eti akuoni. kweli, Kwani unajidanganya mwenyewe, kweli, hata mali ulizo nazo ni za uchawi, kweli, hata familia yako wanakujua. kweli, Ena muda kusubiri, kweli. ujui unadanganya nafsi yako, kujifanya umeokoka lakini hujaokoka. Ukifikiri Mungu akuoni rafiki yangu, Mungu anakutazama na macho na nakusikia na maneno yako. Tafuta mabadiliko nikwambie, ana Mungu anaweza kukuadhibu kwa wakati wote wewe. Ana Mungu sio mwanadamu wetu umdanganye ndugu yangu, na Mungu hawezi kudibu maana sio mwanadamu useme unadibu na sio wewe. Tafuta Mungu rohoni, usimwabudu Mungu kwa wasaya duniani. Mungu hajaribiwi kwa maneno yako, Mungu hajaribishi kwa uongo wako. Tumechoka tabia zako ndugu yangu, Kweli, unakuja kanisani kwa kuchelewa, kweli, unatamani hata ibada ikimbizwe, kweli, mahubiri yakianza wewe unalala, kweli, waimbaji wakiimba unasimama, kweli.